Morus Williams ydw i. Da ni'n byw yma yn Cefn Coch ers 19 mlynedd, a mae rai pobl yn nabod i fel Morus Gwallt. Pan dwi ddim yn garddio, byddai yn trin gwallt. Pan wnaethon ni yma i ddechrau un, oedd na fawr ddim yma, i ddweud y gwir. Ac oedd o'n blank canvas mewn ffordd. Mae'n ni sylwi bod y tŷ hun yn hen a lot o stafelloedd bach yno fo. A be da ni wedi trio wneud ydy mynd ar tŷ allan i'r ar a creu cyfachau bach yn yr ar wedyn. Fedrwch chi fynd rownd yr ar yma a da chi'n siŵr o ffeindio rwla cysgodol ista a ymlacio. Dydw i ddim yn cysidro fy hun yn arddwr o bell ffordd. I ddweud y gwir, dwi'n gweld fy hun fwy o artist, dwi'n yn gwybod. Dwi'n meddwl y ffaith bod fi wedi bod yn trin gwallt ar hyd y blynyddoedd, a mae rhaid i bob dim edrych yn iawn. Pa na ydy o'n liw, yn texture, neu i seiso lly. Mae gennym ni ddau bwll yma. Un, da ni'n gyfeirio ato fo fel swamp, a hwn fan hyn. Ges i'r syniad yma pan o'n i'n trafeilio yn Picos Europa. O'n i eisiau rhywbeth naturiol a iddo dyfu mwy na lai yn wyllt fel afon. A dyna di'r syniad sy'n ôl i'r pwll yma. Mae ddynas noeth yn y pwll de. Un fiberglass ydy, ond mae'n edrych fel brons. Nes i ffansio hi oherwydd bod hi yn gweddu rhywsyd i'r pwll. Dwi'n gadael lot o lefydd dyfu wyllt oherwydd mae o yn hybu anifeiliaid gwyllt. Mae yna wyningod yma oes. Mae yna bob math o adar. Mae yna fwncath. Mae yna 2 chwedar wyllt yn dod yma tua 9 fi nos ac yn glanio yn y swamp. A maen nhw'n diflannu bore wedyn. Lawr yn y gwaelod y fan cwm mae gen i ardd. Wnaethon ni ddechrau hon o 2 blynedd yn ôl. A mae'n reit ddiddorol dweud y gwir. Dwi'n tyfu tatws, artichokes, cabbage, peas, broad beans. Un peth da ni ddim yn gallu tyfu yma, a hynny ydy moron. Mae gen i Shetland pony, tudur di yno fo, yn byw yma efo ni, a mae o'n crwydro drwy'r gerddi ac yn gyntaf mae'n gallu gweld moron yn tyfu yn y tir, mae'n bita nhw gyd. Be di'n hoff beth i am yr ar? Wel, dos gen i'n hoff beth, ydy gwir, dwi'n mwynhau yr ar i gyd. Peth pwyaf pwysig i fi ydy bod pobl yn dod yma i fwynhau o. Mae'r lle yma wastad wedi tynnu pobl. Da ni'n cael dynodiad agorad yma, unwaith bob 2 mlynedd i godi arian ar gyfer pethau lleol. Mae'r lle yma'n dod i fyw pan o'r bobl yma.